Dakol po sindang nagkikinabang, taduwa pong barangay ang nagagamit kan tubig na hali digdi sa dam irrigation na niyo. Panahon yan na ang Samuyang Dam, pagayon na, dakol na ang tubig, kaya nang masuplayan ang 150 hectares na inuuma kan San Jose Magadap Irrigators Association. Kailangan talaga mag-develop tayo ng isang irrigation system na dam na pwede rin maging source ng hydroelectric power na source ng kuryente. So yan po ang ginagawa namin sa NIA under Gerald Visaya. Dakulawin po na bagay. Maski po tag-init, nakakaurma po kami. Nagpapasalamat kaming maray kay Kong Elry Villaperte. Mayo man okasyon mo niyan, pero pinaabot ko yung mga kaibanan natin. Ang mga taga dyan sa Barangay Nindo, tanganing mahiling manindo ang bagong evacuation center. Makayon ba tayo? Ha? O pag na yung pandemya, pwede na rin magbarilihan digdi. Basketball, tama tayo. Madakula po ang pasasalamat ko kay Congressman Elry Villaperte tang sa mga pong barangay, pinatugdukan niya ng evacuation center. Salamat sa pagtabang ni Kong Elry. Sana po, day siya magsawa sa pagtabang sa mga tao. Magibo kami digdi ng gulayan sa sa Kapitolyo. Ang katotohanan nga nagkukuha nga kami ng mga empleyado na gusto mo magtanong, tapos yung mga natanong, ipapanauma namin. Kaya nagpuman kami sa Sadit. Igo po kami digding siyam na gulayon ng mga tanom na pipino, patola, upo, okra, sitaw, mariguso, kalabasa, wing bean or purpagulong. Ini pong produktong ini, napapaduman po minsan sa visitation po, tinatao po siya as relief. May dalawang warehouse kaming pinag-ibutuman na kung mahiling manindo, sa mga maabot na semana, yung mga tatao magmanahe, mag-apply na. Dahil mag-ibo kami ng tahian dyan, magtatahi kami ng mga uniforme, maski mayo pang school, face mask, PPE, tangani makatabang man sa mga tao na may trabaho. Tama dahil. Mabuhay ka mo! Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag kaninyong amin. Welcome sa programang Bicol Connection. Aldaw kita ngunyan nin Sabado. Sa 21 kan bulan ni Agosto taon 2021. Ninoy Aquino Day. Sa lado technical, Engineer James Oko. Sa information digdi si Tony Saison. Sa transmitter site, Engineer Abby Lindon Toralio. At
sa tuyong maskuladong PSG duman si Aldrin Orlanda. Mga kakaiba ng tama ng sa tuyong mga karonda, lalo na si Ace Reporter Philip Barasina. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday. May you have many more birthdays to come. Sa mga Mr. and Mrs. Masilibar Kansendang wedding anniversary, happy wedding anniversary po. Sa mga may kapiestahan, happy fiesta. Kung may mga okasyon man kita, ang handa ta, pang puro pamilya na mo na ta, masakit na po. Mahawaan ka na COVID-19. Sa mga Facebook Live viewers ta, good morning. Sa mga nakatutok mo niyan sa RPNDCKI, sa mga transistor radio, good morning. Kung kamo po may mga pangapudan, opinion, suwestyon, pwede man nindong i-text sa samong text line number 0948-241-7675. Kung may mga greetings, mga gusto ka mong bation, mga komentaryo, opinion, suwestyon sa laog kan programa, welcome po. Tatantang dalan yan. Sa mga Facebook Live viewers taman, may mga greetings ka mo, reaksyon, opinion, suwestyon, pwede man nindong i-send sa indong iyan mga mensahe sa pagikan sa mo yung Facebook Live kan RPNDCKI. Sa ganapalan po ang laban ni Senador Manny Pacquiao kontra kay Ugas. Dahil madalan in personal si IBF and WBC boxing champion Errol Spence sa laban ni Pacquiao kay Jordinis Ugas. Sigon sa trainer kay ni na pinagbawalan siya kan sa iyang doktor na magdalan dahil sa katatapos pa sa ng operasyon kan sa iyang mata. Di naman daanin da makontrol ang pangyayari kaya sinunod na sa naman ninda ang advice kan doktor para man po sa kalusugan, sa health ka nasabi ng boksingero nakuta na yung inot na makakalaban ni Senador Manny Pacquiao. Nakatalaan ko na dang idipinsa ni Spence ang sa iyang titulo sa Filipino boxing alagad. Nagkaigway ng injury sa mata kaya tulos na napili kan organizer si Ugas. Dapat apong dalanon sabi kan mga supporters man ni Manny Pacquiao. Tabaka sa gayunan ni ang ultimong laban ni Senador Manny Pacquiao nagugurang naman baka nga ni may mga uban-uban naman niyo. Daw aporo pa paano nagaluluya naman ang enerhiya o kusog kan taong iidad-idad naman bakong araw katong mga inot na laban niya kan hubin pa siya talagang ang suntok ni Pacquiao talagang minamati kang kalaban. Pero sabi baga sa patot sa daan kan duwa, sabi ni Ugas, mga duwang round lang ngayon, patutumbaw na si Manny Pacquiao. Garo, ang laban kaya, garo, City G's, alangkaw na Mariki Pacquiao ba ganing kalaban niya. Kaya sabi ni Pacquiao, gibuhon mo, Ugas, kung baga, sa duwang round lang kan nabakbakan nito sa aga, paduduko una sa patutumbaw na kani ang Pilipinong boksyador. Pero si Presidente Rodrigo Duterte garo nagmamawag. Madawag si Manny Pacquiao. Palibasa ining si Senador Manny Pacquiao bago pa luminayog pasiring sa ibang nasyon para sa iyang preparasyon sa paglaban sa boxing. May ipig bulgar na mga issue laban sa administrasyon na halos times 3. Kung ikukumpara kan mga nag-aragi nga mga administrasyon sa nasyon kan Pilipinas. Ang mga Pilipino
kadakla nagmamamot man na manggana si Manny Pacquiao ta unra na naman niya yan Igwa man na namimibing madaog. Igwa man mga namimibing manggana. Pero sa totoo lang mga tugang, manggana man umadaog si Manny Pacquiao, ang premyo kani kung i-convert sa Philippine money, bilyones de pesos. Kaya, so mga alalay ni Manny Pacquiao, sigurado nang may barato. Ano po? Saka kung totoo man na maglaban siya sa masalangkaw na posisyon sa Pilipinas, sa maabot na 2022 election, may sigurado niyong ipapanao na regalo sa mga masuporta sa iya. Pero dapat dalanon dahil kan nagabos, bakbakan ani kan Manny Pacquiao and Ugas. Huli tatibaad posibleng ultimong laban na ini kan 8th division na champion. Sa aga na po ini, gigibuhon ang laban na nindang dua, laban sa Cuban champion man na si Jordinis Ugas. Matabil man pati ning Ugas man ni saka halangkaw. Garo niya ako City G's ang laban kon sa bulang. Ang sanggat ang Sanribo mo maganang 700 kon kipakyaw ka. Mapusta agaro dihado sa laban. Sa City G's permi nang mapurustahan ni mga ibatang kababayan siguradong mapurustahan. May mapusta ki Pacquiao. Capital City Sintos. Kung ibatang mga kababayan magpusta pabor ki Ugas, di Sanribo ang puhunan. O kung Sanggatos Mil, 100,000 ngaya. City G's ang laban, ang 70,000 mo, maganang Sanggatos Mil. Purustahan ni. Arog man kaya ng mga Pinoy mayo man pating bulang na aktual na buro lang sa mga cockpit arena, lalo na sa mga legitimate cockpit arena. Bawal bagang buro lang o niyan. Ang nananama ko niyan sa buro lang, ining online sabong ni Atong Ang, iyo ang namumulaan asang sa Dilinsya. Sana dakol-dakolon man ang intriga sa gobyerno. Tasaran maning buwis maning Atong Ang na ini. Alagad si Manny Pacquiao mga tugang, pigiling-hiling niya to, desidido pang gumana, tamas dakula ang premyo na makukuha niya kung gumana siya. Pero alagad kung daogun siya, dangugun bagaan pamibi kan ibang mga anggot ki Manny Pacquiao dahil sa pagbulgar kaninin na mga irregularidad. Sa nagkapirang ayon siya kang gobyerno, nangorog na sa Department of Health, nagaro daing gayo na supervise man ni Secretary Duque dahil sa kadakol man na iniisip na mga obligasyon. Siguro, dahil sa mga findings kan Commission on Audit na mga pundong daay managamit, saro yan. Tanag-aagrangay, nagireklamo na mga ospital, mga nurses, doktor, na itong budget para sa mga ospital, mga health workers na yung mga frontliners, nagtatrabaho para bulungon ang mga nagpo-positibong tinatamaan ka na virus para sa mga protective physical protection equipment. Tapos may mga overpriced pang nangyayari. Abaan na ako ay magi ng computer. Kapag kamahal-mahal, may mga bagay na dapat lang siguro ipaliwanag. Total ang Commission on Audit, dahil man nagtataram na ibinulusana kan Department of Health and PIRAC na pagkadardakulang pundo. Gusto lang sabihin kang Commission on Audit, ipaliwanag ano taday nagamit, ano nita may overpricing, kung totoo man. Sa inadago, so kwarta, kung dahil nagamit yan, ano yan, available pa, ano yan, biglang na ibalik sa DBM. May mga araw kayo na investigasyon.
Pero sabi po ni Presidente Rodrigo Duterte, abo niya ning korupsyon sa iyang administrasyon. Oras na may magmitir na mga opisyal kang gobyerno, sa pirak kan gobyerno, sa kaban kang gobyerno, malilintianan sa iya. Sagod sa mukmukon niya, asin man tanggalon niya sa pwesto, gigibuhon niya. Kaya may mga inot naman po baga siyang sinampulan ng mga na-inbwelto man sa korupsyon. May kinasuhan, may tinaranggal. Alagad, although digdi medyo may kadikit pang depensa ang administrasyon kay Harry Duque, pero gusto niyang i-explicar sa publiko. Dahil, depende naman po pati yan sa sekretary kan DOH kung bat-bata na sinman na maibugan na lawgon. Although kadakol na mga isyong ibinabatikal sa iya, super sikat siya, masikat pa siya masikat pa siya dyan sa ibang mga opisyal. Depende naman po yan sa iya. Baday man talaga nag-resign, abo pa man magbuta sa iyang pwesto o maghilig, dahil iniisip niya na malinigan sa iyang konsensya, mayo siyang ginibong ano pa man nakabulastugan. Diba, adiguan iba man na mga under sa DOH na may kabulastugan na ginibo, di ito ang dapat managot. Kaya po ang sanamang kanian tultul na explanation sa public, dahil po ang pundo, ang budget o ang pundo kan na gobyerno, national man o lokal na gobyerno, hali po yan sa buwis as in buhay kan mga lambang Pilipino na nabuwis na hali sa satuya. Iyo po ang ginagamit kan gobyerno para iyo ang imantinir sa mga programa e proyekto kan satuyang nasyon, lalo na kan satuya pong gobyerno. Na ang buwis nagikan sa mga namamanwaang Pilipino, maibalik in forma sa tabang sa mga programa sa mga infrastruktura. Kaya nga ni igwang build program si Presidente Rodrigo Duterte na napakaganda. Inaumaw naman po sa totoo lang sa termino ni President, although madali naman pong magpasuan sa iyang termino, nailing taman talaga na ang build program niya napakahusay, napakaganda. Ang aeropuerto, mga tulay, mga tinampo, naghiriwas, konkreto, super. Saludo man kita na talagang ipinahiling niya. Dinimalas lang po ang administrasyon ang kinaban dahil mangkan pagbungkaras kan COVID-19. Kaya po dahil lugod kitang gayo nakakonsentrar dahil nabaling sa paglaban sa COVID-19 sa tuya pong mga kaisipan sa enterong nasyon kan Pilipinas. Pati nga ni ang enterong kinaban, apektado man, naapektaran ang income kan mga Pilipino. Ang ekonomiya nagsubasob. Ang ibang mga kompaniyang darakula pa man o saradit nagkaarapektaran, may mga nagsarado pa. Ang kwarta kan gobyerno na dapat magamit ko na sa ibang mga infrastructure projects, naibulos ang iba, nagdago sa programa sa salud, nangurog na sa paglaban sa COVID-19. So may mga bagay man na dapat umawon kita sa administrasyon ni Duterte, pero may mga pangako siya na ang iba, talagang nasakitan po siyang gibuhon. Dawa nung lapigot niya na arog na sanakan paglaban niya kontra sa droga at talagang aminado siyang di kaya sa 6 months. Matatapos na lamang ang termino niya. May illegal drugs pa mang giraray. May mga pusers pang nagkakadarakop. May mga paratsungki pang nagkakadarakop ang mga membros kan Philippine National Police. Nagkakalat pa po. Padagos pa ang paglibot-libot kan mga inbilto sa illegal na droga sa enterong nasyon kan Pilipinas. So, dyan, medyo failure siya dyan. Dahil niya talaga kaya na mapuho ang drug addiction sa nasyon kan Pilipinas. Dahil niya talaga kayang mapahali ang mga
inbuilt to sa illegal na droga. Lalo na ito pong mga big fish na inaapod. Mayo kita lamang na gayong nabaritaan. Iguamang kadikit, pero ito talagang mahiling tang nag-urutad mga darakulang pinanser o bagaman na inbuilt to sa illegal na droga, maayong gayo, ano? Kaya garo failure siya dyan. Pero sa ibang mga bagay, okay man. Pero dahil na po ala to na magbaralingaw, as in mag-wilga o mag-resign, mga health workers mabulong sa mga taong tinatamaan kang COVID. Just imagine, kasood alang kawo na naman so nag-positive sa COVID-19. More than 17,000. Diyos ko po. Magayon man ang intensyon kanong na administrasyon malabanan tayo ni, ang IATF, ang mga LGU nagsusunod sa mga policy, sa mga restriction, mga reclassification of quarantine classification, or reclassification. Pag nagtaas, ECQ. Pag nagluwag-luwag, ECQ. Pag nagbaba-baba paan COVID positive o infected, luwag-luwag na naman sa MGCQ. Pag medyo kadikito ng maray, back to GCQ. Hanggang sa mag-relax kita. Kundi, dahil maintindihan lampas na kitang sarang taon, kadakol man sana palampira kan nga gobyerno sige man sana kitang ECQ, pero dahil nahalian kakaigwaning upsurge of COVID-19 sa nasyon kan Pilipinas. So, medyo may neglected lang nakadikit, gayod, or nagkaigwaning negligence or nagkulang sa supervision ang pinakang payo kan Department of Health under the umbrella of Secretary Doki. Pero kung naging honest, iba niyang mga nasasakupan na mga department heads, mga direktor, sa mga sangang nasasakupan niya, ako na dahil mangyayari ini. Sa kano yan, nag-aagi yan sa tamang proseso. Dawa nga ni kayo 10 pesos, dapat iagi yan sa bidding, pag-purchase. Nin mga equipment, mga hospital equipments, mga PPEs, kung ano pa man dapat iagi government money, government funds. Sabi ko na nga ni, kaipuan lang na ipublikar sa public. Dahil ang obligasyon, mayormente kan Commission on Audit, ipaaram sa public na ang buwis nindo ang kwarta kan gobyerno, nahali sa pawis asin dugo kan mga namamanuang ang Pilipino, napapadago sa tama, napapadago sa kunsain na bagay. Kasi nga, igwang mga bagay na budget nga sa mga ngayon budget sa pagbakal ngayon mga PPS. Tapos ngayon nakalag ngayon sa budgetan, bako uman itong sa PPS, bako uman ngayang mga face shield or face mask, kundi mga tubo ba ngayon example lang yan anong ito mga hardware materials ni so yan ang garo gustong sabihin ka na Commission on Audit na ma-explikar. Once na nagluwas po ang audit report kan COA, dahil man sinda nagtataram na yan ibinulsa, ini korupto ning taong ining opisyal na o ang ayon siyang dahil man po. Need lang talaga na i-explikar ninda saka mag-attach nin mga voucher. Garo man sa mga local government units. Dahil po ang pundo gamit kan mga local government units sa enterong Pilipinas, hali yan sa buwis kan sa tuyang mga namamanuang Pilipino. Kaya baga, may mga local government units na napapalawasan na COA report na minsan mahangog ka man sa mga amount
na kung napasain po paano ginamit. As in tadai pa naliliquidate. Unliquidated mga cash advances, arog po gayan. Mga ginastusan na kinakaipuan po na may attach na mga official receipt. Kaya po minsan nagpupurlok-pulok man ang ibang mga local government units. Taoras na dainin da makomply ang mga requirements tangarig sa tamang audit report kan COA. Diyan na malawas ang pagkulit kan public kung ano ang ginigibo kan sarong hepe hekutibo sa kakansayang mga financial or fiscal sa manager, mga finance manager or department heads, napapaano ta dai nagtatali as in dai nakaklarado an sa indang mga unliquidated cash advances or mga unliquidated expenses or expenditures. Tama o mali? Tama lang po na dapat gibuhon kan Commission on Audit ang sa indang responsibilidad as in obligasyon na aramon ang mga pinagkakagastusan kan mga national agencies and local government units tayan pong pundong ini na kukompose, pinag-aaprobaran sa mga annual budget kan Congress as inaaprobaran kan sa tuyang hepe ekutibo kan Nasyon Pilipinas sa pag-apropryar nin mga pundo para sa inda, dapat magamit ninda sa tama. As in, maayos na audit or attachment kan mga kinakaipuan ng mga official receipt, mga vouchers na kinakaipuan na i-attach yan, tangarig po sa tultol, as in maayos na pagklarar kan Commission on Audit sa saindama na ginigibong audit report, tayan man ang saindang sweldo, iyan man ang obligasyon ninda, kaya yaon sinda dyan, na ang sweldo man po pati ninda, hali man sa buwis kan sa tuyang mga namamanuwa ang Pilipino. So maray na may check and balance Kaya lang, siyempre, ang isip kan iba, korupsyon man tulos. No. Taan Commission on Audit dahil nagtataram na ibinulsayang kan Poncio Pilato or igwa na pong nangyaring korupsyon. Kaya po lang po na ipaliwanag saan talaga napadagos ang gastos as in mga ginastos. And dapat suportado po ini nin mga official receipt and documents kung nag-agi sa tamang proseso, and dapat sa mga cash advances kung igwaman, dapat may mga naka-attach na mga supporting documents. And mga official receipt, papeles na nagpapatunay na ang tao talaga nag-cash advance. Or nagpapatotoo ang lokal na gobyerno or national government na nagastusinda sa tamang appropriation na dapat nag-aagi po baga sa mga local governments lang pirming naagi po sa sarong resolution nin mga sanggunian bayan, panglungsod, panlalawigan, kung igwaman mga gastusan an hepe ekutibo an administrasyon kan sarong local government units. Saro yan sa requirements. So pag-purchase na naman, nag-agi ini sa tamang proseso, nagkaigwa daw ining bidding, may mga dealer or tindahan or supplier na nag-attend nin bidding. Nanggana so pinakang lowest price. Or diba, pinagana sa pinaka-highest price lugod. Okay, dapat tul-tul na proseso. And then, kung naka-purchase na, iatas na so mga official receipt. Iyan ang gusto po kan COA. Areglado ang reporting kan mga LGU magin kan mga national agency sa enterong nasyon kan Pilipinas. Kaya dahil ka mo maanggot sa COA. Dahil man maanggot, itong garubaga nakikwestiyon, dahil ka mo maanggot, maging fair lang po kita gabos. Trabahohon ta, kung may pagkukulang kita, aminon ta. Kung kaipuantang suportaran para tubudan ang satuyang report,
di suportaran tanin mga magkakanigong mga dokumento para sa pagproseso po kayan. Pero hanga kita kay Presidente Rodrigo Duterte na an sa iyang advokasya mapuho an korupsyon sa nasyon kan Pilipinas. Tak ngar ngayang mag-asinsuman na itong mga taong naglalaom sa programa ayuda tabang kan gobyerno sa enda lalo na sa mga tios maipadagos asin maitao. Pero alagad ilingon ta kung ano ang magiging kahantungan po kay ni mga bagay na ini. Aber daw an oras po atod ni Mayor Jeff Vicenyo kan Baaw Camarinesor. Mabalik po kami, ilalaog bilang po ang mga hanap buhay ta. Go ahead po, Sir James Oko. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. This time check is brought to you by Agta4 Security Solution. Nagbibigay ng proteksyon sa inyong buhay at negosyo. We protect with pride. Office located at number 75 Upper Crisolita Street, San Nicolas, Irigas City. Agta4 Security Solution. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Mag-Milky Milky White, White Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Mag-Milky Milky White, White, Mag-Milky Milky White, White, White. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Ako po si Dexter Sabilala, kang Barangay Burabod, Libon Albay. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Pulita natabangan akong magka-training sa saindang programa under TESDA in situ Heavy Equipment Operation. Salamat po Congressman Saldico and Congressman Pido Galvin. Diyos mabalus, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Pero mga tugang, balik kita sa programa. Basahan ko man daw ining nag-text sa Satuya. Sir, paki-discuss mo raw tabi sa programa mo kung ano ang pagkakaiba kan blatter sa barangay asin blatter sa pulis. As a fact, it is the barangay that governs the locality. Ano ang barangay na lang kung iyo ang mag-forward kan mga blatter sa pulis, tagaro redundant na ma-report ka sa barangay, madumang ka pa sa pulis. Paano kung, for example, mountain unit ka, haloyon ka asin harayo bago ka makaduman sa pulis? From 0909-823-7024. Ini po kayang sa barangay, pag sasakuya lang na opinion ini, dahil ko aram po sa mas madudunong pa sa tuya, kung may mga insidente man po na kaipuan na i-report sa barangay pwede mo na yun i-report. Pero depende po sa magiging aksyon kan barangay. Kung for record purposes na naman po, kung unreport mo, makapaman na taong gustong ireklamo sa emong report sa barangay. For record purposes lang po gayod. Siyempre, halimbawa, kung hinagad din doon tabang kan barangay na mag-imbestigar sa kaso o sa sarong bagay na gusto mong malinawan, depende po kaya yan. Kung unreport mo, may tao kang rinireklamo, may pangaran kang taong rinireklamo, pwedeng mag-schedule ang kapitan, ang punong barangay, na kumprontaron ka mo para ayuson. Pag daig ka mo na ayos, masugo ang kapitan na maidagos ang reklamo
kan complainant sa lupo ng taga-pamayapa. Na ang lupong taga-pamayapa ma-schedule ng 3 beses na hearing para sa Indo para po ayuson ang problema. Para dahil na makasakat sa korte. Ang korte pano-pano ning kaso. Kaya nga ni an barangay as an barangay small local government units igwa man sindang executive branch, may legislative and may judiciary, may lupon na madangog. Tangarig dyan pa lang kung pwede maayos na ang problema dahil na magpalawas nin certificate to file action an punong barangay taintiro na pong pano-pano ang kaso ang pigaatubang mang kang korte. O kaya po siguro kung for record purposes yan, as in mayo man dapat na ayuson ang barangay. Kasi kung mayo man pong pangaran ng taong irinireklamo, pwede man po gayud ka mong magpablatter pa kayan for record purposes man sa Philippine National Police na pwede nindong haputon nin opinion ang Philippine National Police sa indo pong gustong ipaabot na problema. Kasi may mga bagay na dahil ma-aksyonan kang barangay, pero pag pigpaabot mo sa PNP ang police report mo or blatter, baad ang PNP iyon gibonin aksyon. Takon diyan ka lang ma-rely sa sarong report sa barangay na baka for record purposes lang, archive man sana yan, kumbaga sa for record purposes lang yan. Pero para sa muya, para sa kuya, mas maray na maghahagad ka ng assistance and magpa-record sa PNP, tangarig mas areglado. Magkaabot man po ka mo sa kaso sa korte, at least may ebidensya ka na ini ipinaabot mo sa barangay, ipinaabot mo pa sa Philippine National Police sa kaaramaninda. Kasi minsan may mga technicality. Kung dahil ka nag-agi sa tamang proseso, kung nakaabot sa korte, minsan nadidismiss ang kaso. Mas marami na pong gabos mo ipaabot ang reklamo sa barangay, asin man po sa PNP. Itong sabing paano kunyaong kita sa bukid na barangay, medyo sakripisyado lang po talaga yan. Kung gusto nindong maitama ang reklamo. Pag-abot naman sa pagsalaysay nindo sa polis, maging maayos ang sa indong pagsalaysay, igagayad man kamukan na investigador, para po pag-abot sa korte, pag ipigduhol nindo ang kopya kan PNP sa salaysay nindo na gusto nindong reklamo, ma-subscribe ka mo, ma-sorn, and itong masumpa ka mo kayan, panunumpa sa fiscal's office kan sa indong reklamo na pinagpugulan kan PNP para ayuson asin gibuhon. Ngunyan itatao yan kan PNP o kaibanan ka sa fiscal's office para sa panunumpa o apotong kamang kan fiscal's office. Ano ni yung mga salaysay mo hindi digdiyo, totoo ini na nangyari o balobagi ini o totoo ini. Siyempre magkaman, totoo po yan, salaysay kong yan, paninindugan ko po yan. Okay? Pirma na digdi, sumpa ka, ako si Arukani, yung mansa na yan, tapos balik yan, babalikan, susuratan ka kan korte, ay kakapi parnis ka, kung itong reklamo mo, itong kasong pigfile mo, kung may inaapod na probable cause, pwedeng suratan asin imbitaran sa korte ang pigireklamo para maayos ka mo. Pero kung ang reklamo talagang kinakaipuan na paluwasan ng warrant of arrest kang korte, itong rinireklamo asin patawanin na bail recommended or piyansa para dahil makadulag, arestaron, dadaron sa PNP. Dangan i-schedule po kang korte kung sa ina branch ang magiging hearing po nindo. So mas maray na po yan na pareho nindo i-report sa barangay ang insidente asin sa PNP para po
areglado an sa indong mga dokumento kung in kaso mag-abot man agad sa korte ang laban. Mga tugang nagkukusog da abaga ang pangapudan magdalagan si BP Leni Robredo sa pagka-presidente. Ta sige dapat ang kusog. Kang kurahaw kan mga kadaklan na mga Pilipino, ta siyan pinakang kwalipikado asin nagpupugol kan pinakatitulo kan Opposition Liberal Party sa nasyon kan Pilipinas kontra sa administrasyon. Poon daang ilansar ang Team Leni kan last July 12, lalo lang nagkusog ang suporta sa posibleng pagdalaga ni BP Leni bilang presidente sa 2022. O maginan mga Bicolano, pagmati ko, kadaklan, mamumuya ka di, na si BP Leni mig run for president, ninhuli po ta baka by divine intervention sa kagustuhan kan mahal na Diyos, magkaigwa lamang nin primerong historya sa nasyon Pilipinas na magkaigwa man lamang presidenteng hali sa Bicol Region. Kaya pagmati ko kung magkasaro ang mga Bicolano, ay pirang milyon man yung mga Bicolano, di ba? Kung magkasararo, makuha na lang nilini ang mga 90% naboto kan mga Bicolano, pagmati ko, may chance mananggad siyang manggana. O yan ang berdadirong katotohanan. Kaya, makulog sa payo na naman ini, makulog na naman ang, kumbaga sa maalingaw-ngaw na naman ang baritang ini, na bakong kaako-ako, bakong kagaya-gaya, kumbaga sa bakong maaya-aya, sa pagmati, sa pagdangog kan mga ibang oposisyon, na nagmimibi man, nagngangayo-ngayo kay BP Leni na magdalagan sa pagka-gobernador sa probinsya ng Camarines Sur para labanan si Luigi Villafuerte sa kargong gobernador. Pero naman po sa mga nagmamawot na mga supporters ni Leni na magdalagan siyang presidente, urugmahon nini. Ay sigurado ako, intiro nagkukurupa-kupa sa kaugmahan. Ang mga supporter ni Leni na gusto siya magdalagan sa kargong presidente. Dahil taman po sinasabi na itong nagmamawot man, namimibi na magdalagan siyang gobernador, itong mga taong dahil lang ka umaanggot na nasasautan na garo ngayon may pagka utak talangka. Imbis nga yung sarong tumbling na lang ngayon, maging presidente na si Leni dahil nga padadalaganon nindong mas sa babang sa mababang pwesto sa probinsya. Na imbes nga yung dapat na tabangan ni Leni ang interong mga namamanwaang Pilipino sa Pilipinas, bako nga anong baya nga yung pigpa para mamaot nindo na magtakbong gobernador si Leni, talo nga ya diskontinto nga ya kamo sa performance, accomplishment kan mga Villafuerte. Na samantala nga ya, ang mga Villafuerte, sincero asin maray ang accomplishment. Sikat, maging si Elry Villafuerte nga ya, sa Congress, sikat-sikat na maray. Kadakol nga yung naman na saro ngayon sa pinakang may dakol na mga House Bill na ipinasar asin nahaman, asin inaprubaran na kan Senado, asin kan Presidente, na ang mga kadaklan kaning mga House Bill na sunad sa Congress, saro ng batas. Maray ang performance ngayon kanin Elry, accomplishment sa Kongreso, sa national government, sikat-sikat ini. Dakulon baga ngayon ng project. Kaya sinuportaran man ni Presidente Duterte ang mga build program kayo ni sa probinsya kan Camarines Sur. May mga expressway, may mga national road, may mga tourism network road sa Camarines Sur, may mga tulay, may mga salog na may dagat pa nga pinatulayan pa.
Sa mga evacuation center, mga moderno, may air condition ng evacuation center. Mga covered court. Oh, may mga hospital. Sa Camarines Sur, pinatintabang sinda ni Gubmigs sa Villaferte. Kaya, ano ba yung ngayata ining ibang opposition, grabe ang kaanggutan, as in grabe ang kasuyaan sa mga Villaferte, mas marayman nga ang performance kisa sa iba. Kung hihiling-hilingon nga ni ngayon, may mga moderno pa, mga kumbaga sa ano, mga pang world class pang mga project ini, kundi lang nga kinuntrakan mga kalaban nila sa politika. Kutaan na ngaya, bantugan ng Maraeng Camarines Sur sa first time na pangyayaring magkaigwanin Capitol, iconic Capitol building. Pang world class baga ngayon madangog lang ang iconic Capitol building sa Camarines Sur yan. Landmark yan sa enterong Kinaban. Garo man yan Naga Airport. Naga Airport, kaya lang bago na daw ni dapat ka ni Pili Airport. Yan, may proposal man dyan ang mga Villaferte na ma-expand yan, mapahiwas, mapagayon lalo, para kontraman. Kaya kung dahil lang po para kontra, mas dakol pang mga pang world class na mga project ang mga Villaferte. Kaya baga, masakit pong matibag, masakit madaog ang mga Villaferte. Tampaguna kanibang opposition, kung sila ni Robredo ang maglaban gobernador, dadaugunin da ang Villaferte. Por Diyos y por Santo. Vice President nga sila kaya man nila ni Robredo manaonin mga bagas sa 1,036 barangay sa Camarines Sur. May 10 kilo, may 5 kilong bagas. Dawa baka bako pa yung commercial rice or NFA rice yan. Ang importante, udok sa buot. Na ang administrasyon kan mga Villaferte rinurumdum na nanaoning ayuda, lalo na sa mga tiyos na mga pamilya. Saro yan sa mamating gayo kan na mga namamanuan sa Camarines Sur na tinatabangan sinda, inaayudahan sinda, dahil sinda pinapabayaan. Dahil nagpapasiram-siram ang mga Villaferte, kundi ginagara no sinda, dawa nag-uuran, nagpapaururan ang mga ini. Tulo na nga ni sindang nagsusurog-surog para mag-ayuda. Magtaong tabang sa probinsya ng Camarines Sur. Nagpawuro barangay. Kadakol na mga tinatanyog na mga national government. Tigaharagada nindang tabang para maidagdag pa ang ayudang iyan para sa mga taga-probinsya kang Camarines Sur. Nahiling mamaganindo mga infrastructure project. Mga tabang sa priority sa edukasyon na ang lambang pamilya magkaigwaning titulado, professional. Kaya nga nagkaigwaning kadakol ng mga community college sa enterong probinsya. May mga ospital. Arog kaning provincial government hospital sa Banasibula. Kung dahil lang kita inarabot ng COVID, diba, full-blown na hospital na yun nasaro ng traumatic incident hospital na magiging eksperto sa mga trauma. Sa aksidente sa Tinampo, magkakaigwa pa ng dialysis center dyan, kukumplitohon, mahiwas, magayon, garuman sa na BMC. Mga accomplishment yan na dapat rumdumon as legacy sa tulong terminong administrasyon sa pagiging gobernador ni Migs Villaferte. So kadakol, inisa ng programa ninda sa salud, tanoan ibang mga opposition, igwaman lamang kamong diagnostic ban na pwede nang mag-ECG dyan, mag-ultrasound, mag-blood chem. Udaman baga kamong diagnostic ban, pero ang Villaferte nakadisponir. May medical and assistance program, financial assistance sa mga naghihilang. Naglilibot ang medical mission, ang health on the go. Por Diyos y por Santo, ano man na mga bagay na dapat itao sa namamanuan, itinataon ninda. Buwis na galing sa banwaan, para sa banwaan. Sabi nga ni Kenny Kong Sal, iyan ang ginigibo ninda. Magpurto naman yan, mag-Villaferte. Kaya padangat sinda sa Camarines Sur. Kaya sinda pirminggana. Ngunyan, ito man nauuri, nauuyam, tama, sa totoo lang kaya,
Ako untaman sa day, malanit man talaga magtermino o magtaram si Kong El Rey. Kaya agwa man naanggo talaga. Pero, igwa man na naugma. Mas maringin araw kaya na prangkaan sa rong politiko. Na pag-anggot-anggot. Na pag-suya-suya. Na pag-ugma-ugma. Na pag-maray-maray. O, sa kaday ngayon, hindi gibo na parhula. Kasi kung salangani, magtaram ka lamang ngayon, maiintindihan ko yan. Dahil ngayon kung hindi gibo na parhula. O, tayo ko dyan, garo ito nag-iilusyon. Ano talagang yan tuyo mo sa ko? Di mo nakakataram na ma-ilusyon. Pero kung ako nagligdi sa emo ilusyonan ta ka. O, period. Di nagkairintindihan ka mo. O, sisimbagong ka mong kanilusyon mo. Pasensya ka na tagwana ko. Nainot na boyfriend kisa sa emo. Mas mahal ko ito, inot ko itong naka dito. Tapos, ang urula eh. Pero kung natimingan mong pagsabi mong, antuyo ko sa emo, ilusyonan ta ka. Uy, tamang-tama ngayon, mapakong ilusyon. Ano ngaya? Sasagutin mo na ngaya ko. Ayaw na ngaya. Pon ngayon yan. On na kitang duwa. Kita nang ngayong duwaan may relasyon na kita. Pon ngayon yan. Boyfriend mo na ngaya ko. Girlfriend ta ka na. Mabilison ka man ngayong maray. Pagkatara mo pa sa ngayong love mo ngaya ko. Sasabihin mo ngaya. Girlfriend mo na pala ngayong. Mabilison man ngayong maray. Dahil man nga sabi mo ngayong kasuba ako. Ako ang inot mong magiging boyfriend. Tapos, sabi ko nga sa emo, kung una kita, sabi mo iyo, ngunyan nga, garo binabawi mo, garo kamanyaking sadit na pagkataon ng lollipop, dulce sa aki, babawi yun. Ay, malapiga nga ko rigli. So, araw yan po kaya, na dapat, intindiyon tang maray, na ang kwartang galin sa banwaan, para sa banwaan, ibinabalikan mga bilyaperte, in forma ng edukasyon, mga bulong, hospitalization bill, financial assistance, pigbabaro barangay, pig-house to house pa, kan medical mission, Skylab, nagrampa regalado, an programa sa medical, kan probinsya sa irarom kan administrasyon, liderato ni Governor Mix Villaperde. Sa edukasyon na sana, libre ka na sa pag-eskwela sa mga community colleges, may ano ka pa, may allowance ka pa. Oh, dakula ang bagang bagay yun eh. Tapos sasabihin kan ibang mga anggot sa Villaperte, man niya nagiginibo. Ay ano naman tayo, nagbubuta-butahan, nagbubungog-bungogan. Ano iba? Palibasa anggot. Ano po, normal man yan. Pero ang gusto ko lang digdi sa Camarines Sur, estilo kan iriwal kan mga politika digdi sa Camarines Sur. Tarabugaan, karasuan sa korte, bakong arog sa ibang probinsya, baradilan tulos. Mayo ng kadakol na karasuhan, mayo ng kadakol na mga paapyawan o malalanit na mga tataramon, mayo na kaitong kadakol na mga chichiburchi sa ibang probinsya. Ginagadan tulos ang kalaban sa politika. Yan ang gusto ko digdi, peaceful kita sa Camarines Sur. Mayong nagagaramit digdinin mga badil. Kundi pariliwanagan lang kana mga isyu para maayos sa paggobernar ang mga ilihidot ang opisyal kang gobyerno. Pero sabi ko na nga ni, aminon ta sa dae, ang katotohanan, kaya man gayud may nag-aanggot taghinanakit, nakalaban sa politika ang Villaperte, kung minataram kay si Ilri talaga makulog namakon mong hindi da si Mayor Madil, malaban da ang congressman ki Gobmigs. Oh. Maaman nga ning kwarta. Sa kangaya pag-abot na nga tunay na barakbakan, maatras na ni. Oh, dahil na niya malaban. So naanggot man ang ibang supporter ni Madil gayod, na-underestimate man, mayo guide kwarta si Madil. Anaramang kaniba, makwarta ini si Madil, nakakatao nga ning sarong sakong baga sa ibang munisipyo. Nakakatao man gayud ni na tabang pinansyal sa ibang mga lugar. Sa Rinconada, na nagtataga pasir-pasir naman palan. So pag-arayaw da naman, tiba dali man sa bulsa niya. Bot sabiyon, igwa man kwarta. Kundi digdi po kayo sa nasyon kan Pilipinas, aminon ta sa daigar, baga, sabi nga ni kaniba, pira-pira ng eleksyon, matuod naman po yan. Araman po pati yung kanibang mga politiko, mag-opposition, mag-administrasyon, para riyo man sinda,
nangangaipo po talaga ni na logistic sa pagtaong regalo o ayuda sa mga taong naghahagad ng tabang. Saan pa man madulok ang mga tios, kundi ang problema ninda idudulok sa mga ilihidong opisyal kang gobyerno. Kaya aminon ta sa dae, mag-administrasyon yan, mag-oposisyon, kaipuan talaga ninda ng sintabo o logistic para may maitao sindang tabang sa mga naghahagad tabang. Ako untang katotohanan na ang eleksyon ta dahil porke madunungon ka, makakalaog ka na sa politika, baka abuang ka kan linyada nindo kung madunungon ka mananggad, pero kung makaman sintabo, ay dahil ka pwede. Kaya puwanig ditong tarabangan. May dunong ka na, may kwarta ka pa. Ayan ang berdadirong katotohanan. Madunungon ka, titulado ka, maurag ang experience mo, may kwarta ka, pumurpundo ka, gilid. Iniining sarong ano ni. Sir, kulang ang inadalang ka ni tanong man nga, di nga high school graduate. Pero ano nga yan? Sikat-sikat nga yan eh. Kadako lang yung negosyo, boss. Ayaw. Makwarta nga. Makwarta. Pwede yan. Dito ka. Masama. Lalo na kung hubin. Professional na, hubin pa. May kwarta pa. Ay, kwalipikado kang maray. Ang mga hubin ngunyan, mahihigos magkampanya. Dawag kita mayong face to face, may mga pagi kung paano maghinigos. Sa Ralakawan, ang mga hubin ng mga kandidato, yan ang mananama sa pangangampanya. Saka sa mga activities, totoo yan. Itong medyo mga maedad naman hanggang na mga kandidato, medyo masasakitan na. Ilungin itong si Luigi Villaperte hubin noon. Si Mix Villaperte hubin. Interong 1,036 barangay sa Camarines Sur. Dahil pangani, filing kan certificate of candidacy. Nalibot na ni Luigi Villaperte. Daradara ang mga programa kan na probinsya ng Camarines Sur sa pagtabang nin mga bagas. Sabi na naman kan ibang oposisyon, bako manda kayang maputi sa ka bako manda ang arog kan sinanduming amparong pag sinap na. Uy, da iba daw bakong commercial rice ang ipinapanaw kan probinsya. Ang importante, narurumduman ang gabos. Gusto nila gabos na harong, gabos na pamilya, matawanan po. Minsan may 10 kilong bagas, 5 kilo. Digdi nga ni sa Iriga City, inda kon 15,000 na po, na ang programa, plano ni Gubmigs, kada bulan mananaosin danin na tig 10 kilong bagas sa laog nin sarong taon. Sa bali, 15 yung 15,000 ha, 15,000 na pamilya. Suba-subahon tayan. Suba-subahon tayan, di ba? 15,000, 15,000 na mga pamilya sa Iriga. Hahanapon ninda itong mga tios, saka mga tios pang pamilya, tangarig mataaning ayudang bagas, tig 10 kilo mga tugang. Sa laog din sarong taon. Amakamako nindo yan. Si Luigi, kada libot sa barangay, may bagas na dara, may tinataong tabang pinansyal sa mga naghihilang, sa mga nagkaruloging negosyante, small and medium entrepreneurs, yaon ang tabang ninda, katuwang ang DSWD, may mga AX, assistance to individual in crisis situation. Katuwang maninda si Congresswoman Josal Portono sa mga tupad, payout sa mga na-displaced workers, may sweldo na, may trabaho pa. Parehas man kang programa ni Gubmigs. Sa AX, parehas man kang programa ninda. Sige ang tarabang. Iyon ni ang mga working elected officials ta. Sa mga ilihidong opisyal kaya kang gobyerno, sa politika, duwang klase sa naman po ini. Politics and performance and politics in demolition. Politiko kang nailihir na sige kang trabaho, working politician. Sige kang trabaho, sige kang tao, kan mga dapat itaong, tabang, ayuda. Nag-iisip nin mga innovative concept or innovation para mas lalong maging magayon pasiring sa high-tech o modernong kaisipan kansarong elected officials. Dahil na po frozen ang nanodan.
lalo nang ining si Luigi Villafuerte, nagtapos ini sa ibang nasyon, kumbaga sa Manila, garo nga yaon sa Makati or Taguig na sarong standard ang, kumbaga sa ano, alang ka ang edukasyon kay ni. O kayang-kaya niya. Ang pag-administrar, pareho ni kuya niya, idol niya si Migs. Idol niya. Sabi kan iba, parehas kan issue na si Luigi nga hubinon pa. Lumang issue na yan, tana issue na kayo si Luigi, ay si Migs kang magdalagan ini first time na magdalagan for governor, ang issue man sa iya. Hubi na maringan ni si Migs. Umala ka ng gana. Dakulo na mga performance accomplishment ang naidara. May gusto mag-follow up sa mga national agency, nin mga project. O kaya, firming may daradara. Ang Department of Agriculture, ang CARP, may tulunggayong nagkukulit sa CARP, sa DAR, sa mga sekretary dyan, para sa CLOA, sa mga parauma na namimibi man na magkaigwa ng sadiring pagrorogaring udaga na uumahan. Dahil sa kakukulit kan tulo, ni Gob Mix, ni Kong Elre, ni Luigi Villafuerte, una nga yun tulo-tulo ng siging korolo. Sige na, i-release na natin yung mga titulo ng lupa ng mga farmers dyan sa inyong bayan. O kaya bagakan sa Rongal daw. So mga farmers from Baaw, Bato, Bula, ginibo sa covered court kan Bula, o yugmaon si mga mayor, saka sa mga beneficiaries. Kadakol! Natawanan po nin titulo nin daga, ining CLOA. Di sa diri na nindan, uumahon nindang daga. So arog po sinda kayan magtabang, sa totoo lang. O ngunyan sa ibang taong anggot sa inda, kalaban sinda, garo nga ya, pigpaparabutigan sa nangyakita, maman nga na itatabang. Pero ang ibang tao, nakakataram, nin pasasalamat sa mga Villafuerte dahil iyo lang ang nakatabang sa inda. Saka sinasabi ang issue kimigs na bako man ngayon pure na dugong iriginyo or ringkunada, kaya may mga ibang tao na habo siyang akuon na magkandidato sa ringkunada o sa iriga. May ibang tao na garubaga anggot na mag-star si Migs sa ringkunada o sa iriga. Garubaga may ibang tao na intirong garo ninervyos, asin na tataranta, na si Mix Villafuerte nag-i-stay sa iriga maduang taon na. Lalo nang nag-anunsyar na makandidatong congressman dahil po nga ni si dating Kong Sal Fortuno nagtaram na nagpasyar sindang mag-agom ni Congresswoman Jusal sa residensya ni El Rey. Nagtiripon sinda sa kasi Gubmig, sa kasi Luigi, si Teacher Jo, na sabi ni Kong Sal sa iyang speech kan sarong aldaw, ini kadto pangani niyo dyan sa sarong hotel sa Iriga, pig-announcer niya na ni. Na gusto ko ngaya El Rey, Migs, ikanaan mag-rebay sa Fortuno sa kargong congressman sa Rinconada. Ta kami ngaya ni Jo Fortuno, ni Mrs. ngaya, mga may maratio naman, may edad naman. Tama naman niya itong lampas ming kung kikirkin taon, karo lampas naman 40 taon na pagsirbi sa gobyerno ni Kong Sal Fortuno and First Lady Solon, Josal Fortuno sa Rinconada, na inataman mi, inalagaan dahil mi pinabayaan ang Rinconada. Pinadangat mi ang mga besenos kan Rinconada. Mayo kaming inapi, mag-supporter man ubako, basta magdulok, dahil nagahaling luwaan. Kaya, ika nga yamigs na hiling ko ang sa emong abilidad, enthusiastic, ano kapot yan, itong grabe ang gamagama sa pagsirbi sa publiko, sincero, mayong ano pa man ang mga mararaot na mga issue, nagsirbi ng tultol sa probinsya.
mayong na-imbiltuan ano pa man ang mga mandatang gibo. Arog ni Kong Sal, perfect attendance, outstanding performance, perfect attendance sa Congress. Gusto ko ngayaan mag-rebay sa mo. Ito ngayang titiwalaan ko na mapakaray, asin mas pang papapakarayon, asin papadangaton ang ringkunada. Kaya, sana ngaya akuon mo na ikaan magkandidatong congressman sa 2022 eleksyon. So, naguro-puro pan si El Rey, saka si Migs, kung talaga ngayang mayo kang naisipan na i-endorse, o sige niya. Sabi ni Migs, sige, okay. O, mag-ipon tayo doon sa Iriga. O yun na itong nag-aanon siya na official minting pig-endorse ni Kung Sal, si Migs. And pakiulay man El Rey, sana ikaw, Sal, ang maging ikaw anyan maging kumbaga sa campaign manager ni Migs sa laban sa 2022 election. Okay ngayon, no problem, tinatanggap ko. Kaya iyo po yan ang berdadirong katotohanan. Sana dahil tayo kaanggot kung nasa Iriga na naka-star si Gub Migs. Dahil rights niya po yan bilang namamanwa ang Pilipino. May choice o ba siya, kumbaga sa karapatan niya magpili kung saan niya gustong mag-star, kung saan siya komportable, maugma sa environment. And apira kang pig-arkilan niyang harong sa San Nicolas na may kontrata na pwede niya nganing bakalon pa. Nagpagibo pa siya ng sadiring harong dyan po sa Barangay San Agustin as additional property sa Iriga ni Gub Migs. And pag bago pa man po siya, nag-process na siya sa iyang transfer voters registration sa Commission on Election digdi po sa Iriga City. Nasabi niya, gusto niya digdi na maging lehitimong botante as in residente sa Iriga and part of Rinconada. Kundi sabi kan iba, disqualified ngayon ni si Migs Villaferte na magkandidatong congressman, tabako pa man nga siya, questionably an sa iyang residency. May mga requirements ngayon na sa sarong mga kandidato, pares man ni Leni Robredo. Nagluwas mga kay Leni Robredo. Leni Robredo cannot run for governor because of his residency. She reside in Naga City. Sa Magaraw, ang harong niya, ang loting bakal niya duman, papaharongan, dahil patapos, bihira siya magpuli. Bagong arog ni Migs Villaferte, oral daw na, maduwang taon ng perming naka-star sa Iriga City. Pamanida lang kang kinasalsinda ni Rachel Peters sa Supreme Court. Tapos balik na naman, diretso na naman, pagkakasal nga ni, pagka-autoral daw, sige na naman libot, sige na naman tabang sa mga constituencies nila. So, ang sabi po kang COMELEC, sa ipinaluwas, haloy na baga, nagpaluwas na nin decision po ang election registration board, kan COMELEC Iriga, na sinasabing, si Migs Villaferte, lehitimo ng botante kan Iriga and lehitimo na siyang residente, botante, residente kan siyudad kan Iriga. So sa madaling sabi, mali po ang sinasabi kan iba na dahil siya pwede as in bako siyang kwalipikado magkandidatong congressman. Mismo na po ang ERB, ang COMELEC nagtataram kwalipikadong kumbaga sa residente na siya digdi, kaya qualified na siya to run for congressman. Or sabi nga ni kaniba, maski mag-mayor pa lang, pwede na siya magkandidato pang mayor. Lalong yao sa Iriga siya, naka-star. Diba? Kaya po, ako unta sa dae, may mga batas na sinunod man po si El Rey. Kaya nga nito pong mga nagsasabing dahil lamang siya nahihiling, patunayan ngayon sa korte, kaya kinasuhan niya.
itong mga nagpirma ni nagarupetisyon na dahil siya nahihiling sa iriga, dahil siya naka-star digdi. Dahil po nakaabot sa korte, napatunayan niya sa COMELEC na talagang digdi siya naka-star. Dahil po yan sa mga ebidensya niya man, inot sa mga lisensya niya sa pagmaneho, address niya, iriga. So mga bill sa kuryente, utility bills, kuryente, tubig, telepono, kung ano pa, registration kan auto, pangaran niya po as in address niya, digdi po sa siyudad kan iriga. So napatunayan niya po yan, so kwalipikado siya. Kaya, ang sabi kan iba, kulang man ngaya, umayo nga ni ngayang sa diring tao or partidaryos sa Rinconada, si Gubmigs, Villaperte o ang mga Villaperte. Sa totoo lang po, sabi kan iba nga ni, mayong propeta lugod na sinusunod sa sadiring baluarte. Ilingunin do. Si Isu Kristo baga ka ito, haros dahil man tinutubudan kan sa diri niyang baluarte hanggang sa nagpahiling nin milagro. Ilingunin do si Mayor Nelson Legacion. An issue kay Mayor Nelson Legacion, taga sito nito, banwaan kan buhi. Pero ano tanang gana sa siyudad kang Naga, naging alkalde. Tingnan ninyo. Si tulugod na totoong taga-Naga, dinaog. Kaya itong dayo na sinasabi nindan, ang issue of dayo. Dahil nagpahiling ni milagro. Kaya naging, kaya baga minsan sabi kan mga gurang, dahil ka magiging santo kung dahil ka nagpahiling ng milagro. Si Ilri, grabe ang pinapahiling ka niyang paglibot sa enterong Camarines or especially sa Rinconada. Sige ang pagtabang sa mga kapobrihan, lalo na sa mga nangangaiponin kwarta, bulong, sa mga nagagadanan na gusto niya ang Kapuerte headquarters sa iriga, manaunin 5,000 pesos sa mga pamilyang nagagadanan. Como burial assistance. So mga nagmayong naka-eskwela sa pampubliko o university, tamamang kita sa irigang public university o public state colleges o di may community college kita sa Baaw. Sige, enroll ka mo dyan. May allowance pa ka. Grabing, kumbaga sa tabang eh. So kaya iyan po mga tugang, mga issue, digdi po sa madali na po pating eleksyon na naman, taan filing na naman po sa maabot na October 2021, filing of Certificate of Candidacy. Balikan ta si Leni Robredo. Kaya po, mayo man pong problema, sabi kan Villaperte, kung kwalipikado talaga. Although naglalakaw na nagkukusog ang pangapudan kan mga Pilipino na si Leni Robredo, si BP, mag-run for president. Although iguaman nagsasabi na for governor. Pero dahil takot ang Villaperte. Maglaban si Leni, kung kwalipikado siya, so be it. Mas marengani. Pero sabi ko na nga ni, kung ikaw compare mo tulo sa ano ang plataforma ni gobyerno or ano ang naitatabang na tulos, si Luigi grabe na, nalibot ng 136. Kung malibot, mapon paglibot sa probinsya ng Camarines Sur sa 1,036 barangay, igwa kita. Si BP Leni, kuning kaso iyuman talagang lumaban for governor. Baka dahil niya ni mabangang barangay sa Camarines Sur na malibot. Si Luigi, ma-review na sana kan mga barangay. Digdi man po, sabi ko na nga ni, si Ilri, aminon ta sa dae, si Ilri Villaperte, prangkaho na maray, sobrang kaprangka, malanit, makulog kung magtaram, pero gusto niyang panindugan yan. Sabi niya baga, mayong sarong tataramon ang kalaban ninda sa politika. Nagsabi na nga kay ito, nagkandidato si Josal na maglaban, tapos ngayon nag-urong, nag-atras. Parehas man ngayon ngunyan, na sinasabi na si Madil ngayon, malaban ko congressman. Sa iling ko ngayon, si Madil mayong kwarta, makulog baga, dahil maako yung kan iba. Totoo yan.
maatras pati ngayon malaban giraray ngayon ng mayor sa Iriga. Lalong-lalo na ngayon na malangkaw an internal revenue allotment kan lokal na gobyerno kan siyudad kan Iriga. Na maipadagos man guide ngayon mga programa. Pero sa iling ko ngayon, pagkakataon naman ni Vice Mayor Rex Oliva, although si Vice Mayor dahil nagpaparataram ng malanit, napaka-silent ni Vice Mayor Rex Oliva. Dahil ko pa lamang ininadangog na tabugaon ang kalaban ninda sa politika. On-air man yan or personal. Napaka-reliyosong tao kaya ni Vice Mayor Rex Oliva. Couples for Christ ini. Iuman ini ang pighangaan kan mga taga-Iriga. Never pa ngaya kaning mudahon, never pa ngaya kaning tabugaon ang mga kalaban niya sa politika. Maging sa pag-preside. Como ilihidong Vice Mayor kan siyudad kan Iriga, como presiding officer sa Sangguniang Panlungsod kan siyudad, maging ang mga opposition, councilor, na mayoriya pong nakaturukan ngunyan sa August body sa Sangguniang Panlungsod, never niyang tigtratong kalaban. Napaka-professional mag-preside, napaka-atintido, very humble. Kaya maging ang mga administration na councilor sa siyudad kan Iriga, napakabilib ko. Dahil lamang sindan ng raot kay Vice Mayor Rex Oliva. Hanga pa nga niya, di ba? Bilib nga kami kay Rex, kay Vice Mayor ni. Pag nagpipreside, talagang gabos dinataning chance makataram. Gabos, tiga-apod, mayong inaapi. Maging ang sa iyang kaalyado. Patas lang siya. Dae mi pa yan na dangog si Vice Mayor Rex Olivang tinabuga ang kalaban niya sa politika. Sadi Iriga, maging sa ringkunada. Iyan ang karahayan kay Vice Mayor Rex Oliva. Or, sabi nga ni kaniba, baka ngayon nagtatanaw maning utang na buot. Sa kampanahon ngayon, naging punong barangay yan, sa tabang man ngayon ni Arog kaning politiko. Pero dahil po talaga, ugali niya ng abo niyang magparapan tabuga, bakong Arog ki kung Elrin, na pagkalabang ka sa politika, takatabugaon ka talaga, sagod sa ronoton ka, sa isyo, or sa kaso. Yan ang pagkakaiba po. Sabi nga ni Kong Elray, gusto niya man talagang lumaban si Madil for congressman. Pero ngayon kami, preparado kami. Kung ang kalaban namin magbigay, dudublihin namin. Kaya sabi ka ni ba, nung laban, pira-pira. Ako unta na sa day, mag-opposition, mag-administrasyon yan. Gabos kita nangangaipo po. As in, aminon ta. Sabi ko na nga ni, professional man yan. Sikat man yan, pero kung pirak kang kandidato, dayan pwede. Maray pa magpurupundo ka na sana. Pero kung yan mayo man yan inadalan, maurago ng negosyo sikaton sa lugar ninda, mapirak. Halika, dito ka. Araw ka ng ibang mga politiko sa nasyon kan Pilipinas, mga tugang. Ako unta na sa dae, talagang kung mayo ka, pumurupundo ka na sana. O, kaya sabi ni Elray, makulog na maray ang buot kaniba niya itong mga kababayan. Pero yan po si Elray. Abo niya ng bagoon kung ano ang na first impression kan publiko sa iya. Na gusto niyang lumaban si Madil, gusto niya pang lumaban si Nonokoy. Sinabi niya pa nga ni, may utang, dahil man nagbabayad. Makulog baga po magtaram. Si Madil nga, may utang, dahil man nagbayad, si Nonokoy. Kaya nga maglaban nga sindan do at ang gusto ko nga sabi ni Elray Villaferte, pareho na sindan madaog sa maabot na 2022 eleksyon. Napakasakit po kayan. Totoo yan. Pero makita may ginibo, tayo yan po ang ugali. Iyan ang the way na magtaram, ini pong si Congressman Elray Villaferte. Pero ilang nito ang pagkakaiba. Si Gubmix, dahil pa nindo na dangog na magmuda, dahil pa nindo na dangog na sobra dahil pa nindo na dangog na atakihon ang kalaban niya, maski nga ni si Mayor Madil. Kung naano nindo, dahil baga. Pero si Elray, pag-iunan magboses, por Diyos iparsanto, titirindugan pati ang baray, bukan iba. Pero ano iba, naugman ako konsiluhan, pero ano iba, namumundo, nakukulgan. Pero yan ang katotohanan sa politika, mga tugang.
kung abo mong makalkal kan sa imong bata, o kung abo mong tuyawang ka sa kada oras na sa napagparatuyawang ka o minuto, ang politikong ilihido pong mga tugang, makato maklangani nin ati, nin baka, barita na yan. Kaya po, kung abo nindo, kasi ang politika, subject for criticism and scrutinize. Kung abo nindong ma-invuelto sa politika para magkaigwan ng kadakol na mga tuyaw, issue, kung ano pa, mas maray pa pong dain na maglaog sa politika. Mas maray ng simple ka lang, maghanap buhay ka. Na simpleng buhay, mayo kang dahil makulog ang bot mo, dahil ka ma-stress, dahil ka madidepress. Dahil yan ang buhay politika, mga tugang. Sagol sa kato na kung ano na sa ng isyong ibaratikal, isyong ikalkalon, kung ano na sa na gabos, because you are subject for criticism and scrutinize. Tugang, mahanap buhay man po muna kami, an oras sa tod ni Mayor Jeff Vicenio kan Baaw, Camarines Sur. Sa panahonin pandemya, pakusugon ang satuyang resistensya, magkakanin masustansyang mga pagkakan, uminom nin dakol na tubig, mag-ehersisyo, asin magpangaji. Sarong mensahe hatod man sa Indo ni Mercy Oliva Almazan Villarreal. Ako si Sistine Fenix, 22 at isa akong medical technology student. Palagi akong nakababad sa mga computer, sa cellphone at may binabasa mga libro. Nakaranas ako minsan ng mga eye strains at dahil dito nagkaroon ako ng mga migraines. May nagsabi sa aking kaibigan na try ko daw mag-eyeberry kasi nakatulong ito sa kanyang eyesight at mga headaches niya. Ang eyeberry ay dietary supplement na may eye bright flower extract at bilberry berries. As a supplement, isang capsule lang ng eyeberry daily after meal. Nung nag-take na ako ng eyeberry, mas nakakonsentrate ako sa pagsastudy ko dahil nawala na yung mga migraines ko. Maraming salamat sa eyeberry. iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking butika sa inyong lugar. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Mag-Milky Milky White, White Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Mag-Milky Milky White, White, Mag-Milky Milky White, White, White. Sa bakunang parating, aangat ang pag-asa. Malalabanan ng pandemya. Aangat rin ng kumpiyansa. Pag nagmask, hugas, at iwas pa, mababawasan na ang kaba. Sa iyong pagpapabakuna, maiingatan ang sarili at ang kapwa. Pag nagpapakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. Bicolano kita, sa puso asin dugo, ipahiling ta sa gabos, sa tuyang pagkasararo. Ano man ang umagi, pirmi kitang nakatindog, ipahiling ta sa iba, marhay na lideratong makusog. Otonomiya na sa tong minamaot, kauswagan sa tuyang maaabot, pagpadangat sa banwaan, kapatao asin Diyos, Bicolanong puro nyog, rehiyong makusog. Nagkabunyog ang gabos, para sa igagarahay. Kusog Bicolandia. Ang gabos na sektor, kahit sa tong ronay. Kusog Bicolandia. Progreso at pag-asenso, sa tong makukuha, tindog Bicolano. Kusog Bicolandia. Kusog Bicolandia. Bicolanong Burunyog, rehiyong makusog, kusog Bicolandia. Bueno mga tugang, bago ako magparam, gusto ko man palayuganin na salamat sa pagantabay ang mga nakatutok sa RPNDCKI. Sino man po, duman po sa mga Facebook Live viewers na po, pinapalayugan ko manin na pasalamat, salamat, good morning. Si Rosita Rombaoneri, watching, si Hermanang Monica Piriki, sa kuyang magayong-gayong na tugang na pirming puyat kadadalan sa ko sa programa Early Bird 10. Pasensya ka na sis, I love you so much. Mwah! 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 Mwah!
Si Christopher Hisita, sabi niya, good AM po, Sir Joey. My favorite announcer. Siringman si Monica Perikin, ang umustaman sa Indogabos, mga tugang. And si Maureen Medroso, si Hermana, nagsimba da siya, kaya na-late magdalan sa yung programa. So, thank you so much, Endo. Asin sa kadakol pang iba, no? Dahil ko na pagsaro-saroon, oras ko na po para magpaaraman sa programang Bicol Connection. Salamat kan sa indong pagantabay.